Gaya bener. Macam ini, Bang. Tinggal nyindir, Bang. Video pula lah, video. Lagi, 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 lagi. Lagi. Sudah kenyang, balik. Ini udah SMP. Apa sih? Iya, Cek Lena. Cak ini, anak SMA. Awet muda, eh. Oh, foto yang di Vietnam, yang pakai tank top. Wah, Lena kalah kamu. Ya, mau cak ini. Jangan berani sama anak gadisnya. Makasih, Umi, berkah. Enak kalau makanannya. Dadah kamera. Dadah, dadah. Sudah. Banyak Umi, ya, sering-sering undang. Makasih, Umi. Ulang tahun rumah, ulang tahun rumah. Ulang tahun rumah. Iya, selama ini kita tinggal di rumah. Belum lah. Belum lah, kagek. Balik. Anak gadis. Salaman sama siapa? Pelukan sama siapa? Salaman sama siapa? Yang abang juga ini. Jangan kerja ke rumah hari hampir ya. Tadi kan biasa kita sambung di ini. Di daerah sini, mampir. Iya. Tapi jangan ekspektasi tinggi saya ini ya. Ngundang dia ngopi, tapi Kau tadi nonton? Tidak, kan kita dulu jadi baru cantik. Belum diundang-undang kita baru cantik. Umi, makasih ya. Makasih ya. Makasih. Dadah. Cak, cak, selebgram, selebgram. Iya, dah. Jadi ini kita halal bihalal di rumah Umi. Ini ada bakso, ada sate. Lanjut. Dadah, kita lanjut ronde kedua. Ini ronde kedua. Ronde berikutnya. Ini ada sate. Caknya, aku mau lanjut sate. Ronde kedua. Ronde selanjutnya. Ini bukan kedua lagi, Cak, yang ketiga sudah, eh. Tadi kedua sudah, kita lanjut ketiga, sate. Nah, sate pakai lontong biar kenyang. Kita mau makan sate. Kau nak sate? Cik antanannya. Ya, jingok gua aku udah banyak. Belum makan aku. Eh, makan. Dak mau makan aku tuh. Ganti duit datang. Apa maksud kita ni masih tinggal? Apa maksud kita ni masih tinggal? Lanjut, ah. Ni, apa maksud kami ni tinggal? Kan nyapu lagi, Mak. Iyalah. Istighfar, istighfar kami. Astagfirullahaladzim. Sana. Nah. Di sini ada mobil. Halo, Bunda. Wah, Bunda. Hari ini acara ngadu Bunda lagi. Iya, ini THR ya, aturannya. Maaf lahir batin, Bude. Bude ni. Bude ni yang ngasuh ni TK. Wow. Ini nah, masuk YouTube nah. Jadi kami tadi. Bisa lah, alhamdulillah. Ah, nyongkel itu laju. Ini nambah salah nyongkel, dak kena. Dio tu lever samo cancer. Nah, dak katek kabar, dak katek kabar, ternyato pagi tadi dio kabari meninggal. Lah terkejut lah, nangis galo lah, Umi bela nangis, baik nian, Ri, baik nian. Terus pas sudah nak ke rumah sakit, ternyato ado lagi bini tadi. Iyo. Ado lagi. Kak lah ngabar itu. Udah, tapi hari ini meninggalnya. Tapi anaknya tuh kan dokter, jadi dia tuh bawa pakai alat yang duduknya itu nah kan. Nah, terus ternyata ada lagi. Aku balik ya. Mau ke mana? Jemput. Aku baik. Ini. Dari jemput Umi ya. Ya, makasih, Umi. Makasih banyak ya. Ya. Iya, Mbak. Duluan, duluan. Iya. Bisa buka pintunya? Agak marah dikit buka pintu Umi tuh. Makasih ya. Udah dari jam 10 sampai jam 2 Umi di salon. Baliklah Umi ke rumah. Kabar meninggal. Cantik, Kak. Oh, jadi meninggal nian akhirnya? Iya, yang tadi makanya ada jam 2. Ada jam setengah dua. Tidur, jam tidur. Nah. Oh, Umi habis ngelayat ya? Habis ngelayat. Idak ngelayat, ayah yang ngelayat jadi. Tapi nak dibawa ke Empat Lawang gitu. Dia tuh ini nah, lakinya tuh dua beradik kandung sama Tony yang nyalon Empat Lawang sekarang. Yang bupati, yang musuh Donci. Lah, Umi tuh pilu tuh nyengok anaknya Besi tadi tuh. Ma bangun, Ma, Ma, Ma bangun, Ma. Kasih adek, Ma. Hah? Dak ada lah besar sama sekarang gitu. Goyang pas kalau dikocok-kocok itu kacangnya itu. Ya, ini dak goyang ini. Makanya dah, dah. Kok lagi dah pempek dah. Tanggung. Biasa wong Palembang. Apa namanya tuh, eh? Namanya tuh. Nah, nah, Dek, sekok lagi, Dek. Ambil, Dek. Mantap ya, ambil, mantap. Dek. Nah. Semon, ujung. Semon. Ayo, semon. Apa sih dia tuh? Semon, semon. Semon. Jadi nggak mungkin ya, gini rendang tuh habisnya. Kami yang Palembang ni kami tinggal di sini. Pacak dulu ya. Bener juga, eh. Ketahuan. Lagi tuh Palembang selalu cek. Iya. Pasti ninggal ke sini. Ninggal ke Palembang. Pasti ninggal ke sini. Iya. Kayaknya lah banyak AdSense kau ni, digaji sama YouTube. Buat YouTube terus ya. Tak, Beb, tahu. Coba nimbang sini. Ah, urusan belakang deh, Beb. Terus aku buka. Gak ada rasa ya? Gak ada rasa. Gemuk bae. Itu kata aku rasa. Iya, ujaku, kacang ni lah nyaroi. Ucak rasa kelapa. Iya, iya. PPDB SMA 6 belum. Jumat ini kita kelapa. Apa? Enggak tahu dia. Dia Melvi nanya. Jangan bae. Tahu jalan Pepin ini ngajak Sari. Suruh lah dia bae. Ngajak Sari. Suruh lah dia bae. Jumat, Sabtu, Minggu bae. Di, naik ke dia travel yang itu dah. Yang macam 2 hari. Eh, bisa lah. Ayo bisa travel. Ndak balik tadi lagi. Kenapa ya bisa? Bisa bae sih. Nah, ini bisa. Aku lagi sepi. Ayo, bisa. Apa dia yang tunggu Jumat tidak mungkin Kemal buka. Ini sama siapa? Satu malam tapi. Sama ayah? Aku berangkat. Tidak. Tidak mungkin kan? Umi melok kita bae. Mungkin lah ya melok. Umi melok kita bae. Taruh budak tu lagi lobi malam. Reng-reng ah. Ayolah, Mbak, awak atu jalan. Iya, ah, iya, ah. Salah dewek, kan baru masuk sekarang. Iya. Ada lalu Pak Teguh ganti-ganti apa kau Pak Teguh? Iya, kita pernah. Pak Teguh, ingat Pak Teguh yang sudah, yang ajak. Kemarin, pas libur. Nah. Ini masih libur. Anu, begawe, 2 juta kalau masuk begawe, Mi. Dia cuma malam. Kepala, kagak ada. Ada malam, Mi. Malam. Habis maghrib, besok juga. Banyak acara, banyak kecopetan, deh, kata dia. Kenapa? Mungkin kamu rame nih yang dulu, ayo juga. Iya, Umi melok, nah. Umi melok. Tak janji, Umi. Pak itu, Umi. Iya, Umi ngomong. Ai, Marita teh tidak bae di sini. Agak malam kamu sih aku telepon ini. Hari-hari kamu jadi nak hidup berangkat. Ketahuan. Mal, percaya kau bunda kau ngomong dak galak, Mal. Dia idak-idak masih dia tu. Ih, kau, Pi. Oleh Pak Abi tu kan, "Pak, mana hadiah aku?" kata Deli. Kan dia kan jam 3 Mi menang. Pak siapa?